Baci go treći. Hebaj prelazi bez pešačkog. Rođi idu u park tamo igraju se djecom. Boje se njihovim mamama. Dite se zabavlja, pomoži mama, ja? Baš tako je. Kako nema zeleni talas. Pa dobro, proverit ćemo sve, neka bude tako, ne bunim se ništa, iako nije recimo u crno-belom. Oči ću stare cipele, one znaju korak do tebe. Da mi oči vežu s njima, tražit ću te ja jedina. Prenoću zemlje u gradove, sine ceste vjetar opake. Na kapati u životu, naći ću te ja jedina. Za mene još vrijedi 10 zapovjedi, nek se nemam ja. Zaljubljen sam bio, samo jedno htio, da te ljubim za uvijek. Onaj ko te ljubi sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se borit za tebe, kunece, kunece. Spreman sam ti dati moj život cijeli. Novi Sad je lep grad. Mislim da najlepši Srbiji. Ma nisi bio Surdulić? Jesi? Jako isto lep centar. Jako lep gradić. Bili smo na utakmici kad Spartak igrao. I kad je izgubio, a? I kad je izgubio. Pa nije puno. Nije puno. Mogli smo dobiti. A to je prva i jedina pobjeda, više nikada se neće.